most gracious and eternal Heavenly Father, we bow down before your throne. We worship you in spirit and in truth. Lord, buksi ang kalangitan sa among subong. Yes, Lord, nagkakauhaw kami sa imo. Wala sing butang sa sininga kalibutan. Lord, makasatisfy sa amon. Ikaw lang, Jesus. I thank you, Lord, that your presence is here. Ari ikaw, napatsyaga namon. Lord, pwede ba lang ikaw, gid, magahulag sa espesyal nga paagi. Sa tagsa-tagsa sa imo kabataan subong. Lord, may mga pangabay sa sulod nila. Nga nagapakti sila, O Diyos, nga iyong sugataon bago matapos ini nga tuig. Lord, you said in your words, ask anything in my name and I will do it. You also said, Lord, Jeremiah 33 verse 3, call unto me and I will answer thee. I will show thee great and mighty things which thou knowest not. Lord, kapalapit kami sa imo nga kami, amo kami. Wala sing may pakuno-kuno sa amon sa Lord. Because Lord, sa imo tubangan, wala sing may matago. Kagindi kami magkapanako. At so ay nakapaubos kami sa kong Lord and asking you na magahulag ikaw. Special nga pagi sa sining katapusan nga Domingo. Lord, sa sining atuig. So may mga iba no Diyos na may magiging pangayogin sila sa imo, especially I sense in my spirit may kaang tanan sa ila balatsyagon sa ila lawas, Ginoo. It's physical healing, Lord. Father, we thank you for your blood as power to heal. Thank you, Lord. It's already done. Tetelestai. Lord, gina-receive, gina-release. Gusto mong, Lord, ng anointing. Na-receive sa imong kabataan subong. Lord, in the name of Jesus, ang tanan mo Diyos, magkabataan mo, makaangkon sa kompleto Diyos, nagkayuhan. Lord, before magasulod ang magungatoyin. Lord, I declare it in the name of Jesus of Nazareth. Lord, salamat sa kaayos ang katuto mo, Lord. Ginoo, kalambot kami, O Diyos, kagmakalambot kami, O Diyos, sa bagong atuhig. It's all because of your grace, Lord. Nothing more, nothing less. Yung mulang ginangamon, ginapasalamatan, subong. Lord, right now, I pray, Holy Spirit, Lord, nga ikaw, Ginoo, magahulag. Lord, gamiton mo sa liwat. O Diyos, ang baba, ang tingog, sang imuwalagad, O Diyos. Samtang ini, magabuyan sa sininga pulpito. Dala na nangamon mga katuran na nag-upod sa amon by a live streaming. Lord, patsyagon nila. Buhi ikaw. Gamhanan. Kagwala nagaliwat. Salamat. Kag Lord, sumuman, ginatugyan namon sa imo ang amon tithes and offering. Wala sing may nagtulot sa amon. Wala sing puwersa. Wala sing kunanuman. Lord, simply nga balatyagon sa namon espiritu, sa namon kasing-kasing nga ma-express namon kung daw ano ikaw para sa amon. Sa butang nga makaptan, tangible, butang o Diyos. Lord, kabalo kami nga wala sing butang, hindi alin sa imo. That's why, Lord, Ginoo, ginadulong namon niya sa imo. Imo na, Ginoo. Use it for your glory. Lord, right now, salamat sa inyong pag-imoon. Salamat, ginapabatsyag mo sa akong subong, imo anointing. And thank you, Lord God. Lord, ako ni-release sa imo kabataan, wala sobra, wala kulang. Salamat sa likod sa tanan,
matutom ikaw. Naiupo sa amon. Salamat, padayon. Ikaw naghulag sa amon tag sa kakabuhi. Inatugyan namon kagina hatag ang tanan nga dugo kagimaya. Sa imulang gidako, gamhanan, matamis ng pangalan, pangalan ni Kristo Jesus, tanan magasaling. Amen. Amen. Good. Praise God. Hallelujah. Amen. Praise God. Amen. Batsagan yung presence of the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Something good is going to happen today. I believe, just open your heart. Abrihilang nyo nyo tagipuson. Yos, aris mong siya. Holy Spirit is here. Mahulag siya, mga tandog sa tag-satag sa saton. Mga kauturan. E inisya mga history na niya. Tapos ini dita na yung balik katapusan nga Domingo 2020 mga katuran. Now, butang mo na si imo heart subong ini nga Domingo may himuon ang Dios sa imo tagipuson sa imo kabuhi. All right. So sang nagligad mga katuran tapos tanang serya sa aton nga mensahe sa timing ini tanan mga katuran sini katapusan. Okay, nga Sunday makashare ko sa inyo about Christmas, okay? Although na ibaluan tagi na announce na natong hambal ko na hindi man ta kasiguro sang pizza, okay? Exact na pizza sang pagkatao ni Kristo, but it doesn't matter because ang punto ta subong is sigurado it nga may Kristo nga natao. Okay? Otherwise, wala ta ma-experience ng kaluwasan. Correct? But since Jesus Christ, natawagin ma. Okay, ang issue is, hindi lang takabalo, sang pizza, okay, because kabalo ta, personally, why man ko nagapati, na disimbrigid, pero mga katurang, ginapatihan ko lang, may Jesus, nga natawo. Kagang rason, kung nga natawo siya, bangod sa akon. Bangod sa imo. Because the word Christmas, isulat mo ang word nga Christmas. Okay, ang root word is Christ. Mas, ginsog po nini. Kagluyag ko maintindihan nyo ni. Because, ang kaawaya luyag yan igubuon mo, namutikan nyo nga may iba nga way kintindi. Nga kung magsulat sila sa word nga Christmas, X, apostrophe, mas. Kung kaisa kita gahimo mantanay, siguro ang rason mo na tamaran ka magsulat, in-shortcut mo siya. Pero mga kauturan, gininsulto mo ang Diyos pag inhimo mo na. Because X, ang meaning sa X, unknown. Magsiling ka pala, si Mr. X, may napatay to sa reclamation, wala identification. Anong panawag? Mr. X. Wala siya makilanat. Now, luyag sang panulay, i-erase ang kamaturan. Ang kamaturan na si Kristo Jesus na tao diri sa kalibutan. Luya ginadulaon. That's why unknowingly, kung kita, kita kung kaisa, why ta kay Jindi, nag-participate kita sina by writing instead of Christ sa word ng Christmas, X. Okay? Kapirte pa na. Sa mga balay, harana, X, mas. Nasong nakutiyan ng tao da, ara na siya. Nga, daw iyagit birthday bala? Christmas supposed to be birthday ni Christ. Tipro nga siya ka iskina. Siya yung arada. Siya ang barakang dra. Okay? And then ang word ni Christ, gindula. Ang ginislan sa ex. Kung maintindihan mo ito, dako ng insulto na. Okay? Sa Diyos. I think mga katuran mahulog na sa blasphemy. Ginkuan mo eh. Gindula mo eh. Gin-erase mo Jesus Christ. Because the reality mga katuran is, hindi mo ma-erase si Jesus Christ sa Christmas. Because the word Christmas, ang yes na nga word, nga root nga word is Christ. Insugpun sa punta mas. Okay, gin-connect, gin-isa sila. Which means, Jesus,
represents sinang word nga Christ, mass people, kita, mga katura. The reason mo nga itong mensahe subong, simple lang ni katama. Simple lang. Wala na din madalong pang mensahe nga luya ko nga makuha ninyo. It's very simple. Luya ko nga maintindihan ninyo ini because this is so special, mga katura. So title of the message today is what's so special about Christmas? Ang nga nag-special ang Christmas aw? Nga aman, ano ni siya? Okay? Ang iba nini nakaintindi subong para sa iban, subong abinyo, subong nga tuig, para sa iban, hindi special ang Christmas. Nga aman, bigado. Bigado. Okay? Mamutikan mo, bisan sagwa, dawala dekorasyon, dawala preparasyon, dawalain balasan sa iban, sang una. And therefore, ang iban kasi lang, daw hindi Christmas. Okay? Namutikan nyo na, well, sa natural, probably, sa natural, mga kauturan. Pero hindi na among gintanaw ta. That's why kung maintindihan mo na yung ginaintindi, yung ina-explain ko sa buong, ano man ang makita mo sa gwa, wala na nag-apekto sa imo. Because the true Christmas, ang totoo ni Christmas, naintindihan mo. So, ang Christmas, ginhambal ko na the word Christmas, Christ, Mass, Jesus, nanaog sa kalibutan. Okay? Ginpanaogan niya ikaw. Ginkatuan niya ikaw. That's the reason. Gusto ko mabalaan mo na yun. Kung daw ano kaka-importante para sa iya. Nanaog siya, nagpakatao siya. Okay? Hindi naman dapat timuon niya na eh. Pwede yata maluwas mga katuran kay may power siya. Correct? Silingon niya lang, luwas kamuta na. Soul. Pero kung nga apagid nga nagpanaog siya, okay, kag nagpakatao siya dito sa pasungan, mga katuran, display kung daw ano kakapalangga, daw ano kakaimportante sa iya. Alright, basahon tanga itong versikulo, Isaiah chapter 9, verse 6. Isa lang ka versikulo, mga katuran. Because sining a versikulo, diri mo makita ang tuod-tuod nga meaning, kahulugan sa Christmas. Hindi ni doktrina, hindi ni reliyon. This is pure, pure nga word. Kung naghandom ka sang puro, nagkanto ka sa insakto nga lugar. Because diri mga pinalangga, gusto nato na expound kung anong husto ka ganong tutuon. Alright, basahon ko. Isaiah 9:6. For to us, a child is born. To us, a son is given, and the government will be on his shoulders. His name will be called Wonderful, Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Now, mga pinalangga, sa pagsugod, makita mo na siya. Ano ang rason? Ano ang tutuod ng Christmas? Ang tutuod, mga kauturan, ng Christmas, nagsugod sa tagipusoon sa Diyos ng Amay. Okay? Ano na siya? Nga iya ipadala. Okay? Ipadala niya diri sa kalibutan ang iabugtong ng anak. Okay? Si Jesus Christ. Now, amunang siling sa versikulo, for unto us, a child is born. That's why may Christmas. May natao, mga kauturan. Ang tuyo sini sang Diyos nga amay, agunto nga ikaw, ako, nga hindi na kuntani maluwas, way na tsansa, hopeless, makabto na sa imperno, mga kauturan, matagaan sang solusyon. Ano ang nagtulod sa iyas paghimo sini? Pinalangga, gugma. Okay? For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Gugma ang nagtulod, mga kauturan. Kakabalo ka mo,
hindi ni amo ang sahi sang gugma nga nabal-an ta diri sa kalibutan. Eh, ang gugma ta diri nga nabal-an mang katuran hindi ni makakumpare sa gugma nga tudtuod niya sang Dios, because it's an agape. All right? Dios divine, agape kind of love. It's a kind of love that will say to you, I love you in spite of who you are. Because ang gugma sang kalibutan, mga katuran, is always my condition sa likod. I love you because you are beautiful, you are handsome, you are rich, you are kung ano man dang isugpon mo mga adjectives dira, mga katuran. But the love of Jesus, and I'm glad, ang muna nga klase sa gugma na sumalang ko. Hallelujah. Nga makatubang sa sahimo, nga magsilinsya, ginapalangga ko ikaw sa likod, sa tanahan. So if you're struggling, for example, sini, bago ta magsulod sa New Year, kung may mga butang sa sulod mo, na kung kaisa ko madumduman mo, nagalalain ikaw, nagakakondemn ikaw, mga katuran, I like you to ask the Lord, nga ina nga sahi sang gugma, magasulod sa imo subong, bulmon niya. Praise God. Ang tanan nga mga hindi mo kapait, kasakit, kasubo, tanan-tanan sa imo kabuhi, because He's going to do it. Imuon niya na iya. Imuon niya gina, especially subong nga time nga gina-celebrate ta ang iya pagkatao. Because ang pagkatao ni Kristo, that's why nagaling sa Christmas, naghahatag ikaw, may gift-giving nga ginatawag. Because nagsunod kita sa iya eh. Because si Jesus Christ, amuna siyang una, kagdako nga gift, nga ginhatag. Okay? That's why ang ato niya gift, subong ko nakabaton man ta. Ang iban ka pang subok, why sila kabaton? You see? Hindi ta magbatsyag sin subong sina, because ang aton gift nga nabaton, for example, subong, kung ano man ang gift nga aton nabaton, mga katuran, madula na siya. Okay? Madaan na siya sa ulihi. O kung madula na siya. But the gift of God the Father, nga mo si Jesus Christ, nga ginahatag sa isa kag-isa sa aton, hindi madula. Tob-tob ini sa wala sang katapusan. That's why dumdumon mo tanawang bersikulo, to us a child is born. Now, muna siya ang pinakadako ng mensahe sa Christmas, nga ang Diyos, mga katuran, nagpakatao sa kalibutan. So, hindi siya tao, Diyos siya sa una, pero ginpili iya, kay may power siya, ginpili iya, kagindesisyonan niya, nga mahimo siya nga tao. Okay? Mahimo siya nga tao, agod to mga utod, sa nahambal na sa mga nagligad kong mensahe, may malansang sa cross. Kay wala man sing kalbaryo, wala ta sing i-celebrate nga kalbaryo pagkapatay ni Kristo, kun wala man sing pasungan eh. Balo ka muna? Nagsugod tanan sa pasungan, because dira na tao, Jesus. And then pagdako yan na sang ulihi, okay, ginlansang siya sa cross, in which ang iya sakripisyo, ang dugo ni Kristo, amuyad to ang naghugas sang aton kasalanan. So kung wala sing may natao, wala sing may ilansan, and therefore wala kita sang kaluwasan. But praise God, nga may natao. Kagsigurado nga may natao. Amen? Now, ako itong maintindihan tang illustration, always ina, I think, nabatiyay na ako sa una, nga istorya sang subay. Para maintindihan nyo kung nga ang nagpakatao si Kristo bala. Okay, samta nagatanaw ang tao sa subay. Siyempre tao, iya, advance ka kaysa subay. Nakita iya nga naglakat ang subay sa direksyon nga ang punta sini
may madalom nga pilas. Ngayon, kaso kung mahulog ang subay, ang chance is, mapatay siya. So, ining subay, nga wala iya kabalo. Okay? Nagaduroy lang siya nga nagaduroy. Ang tao nga nagatanaw, kang nakabalo siya, nga punta sini, disgrasya. Ginasinggitan niya ang subay. Okay? Hoy! Subay! Pundo! Hindi! Hindi! Purting singgit siya, purting sinyas niya. Wala sa bungog si subay. Anong rason? Because si subay hindi siya kaintindi sa imo o kung ikaw ato o kung ang tao. Hindi niya maintindihan ang tao. That's why hindi siya nagpundo. Wala sa iya. Okay? So, bisan ang kaluoy isang tao para kay subay, ngang subay, hindi siya maano, useless ato, wala pulos. Kay hindi maintindihan ni subay. So, hambal sang upod yung tao, sila yan ang ginahimo mo. Iya kay manaluoy ko kay subay, gusto ko nga. Bulikan ko nga hindi sa madisgrasya. Ining upod niya, maalam kang nakaintindi, nagsiling sa iya. Totoo, isa lang din ang solusyon sini para mabuligan mo ang subay. Ya, ano ina? Ya, i-convert mo ang imo kaugalingon nga mahimo kang subay. Dira paka maintindihan sina nga subay kung ikaw mahimo ka nga subay man parias sa iya. Basta? Now, ini amunay ang ginhimo ni Kristo Jesus. Okay? Nagpakatao siya, parias mo, parias kogi. Dito sa pasungan, agad to mga kauturan, mahimo ugid siya 100% nga tao para sa imo. Agad to nga maintindihan mo siya, maintindihan niya ikaw, mga kauturan, kag makaupod ka mga duwa. Intindihan niyo? Amunin siya. Amunin ginhimo. That's why siling niya, unto us, a child is born. Okay, that's why nagpakatao siya. Kung sa istorya tapa, nagpakasubay siya. Okay, hindi siya subay, pero nagpakasubay siya para mabuligan ang subay. So, si Jesus Christ, hindi siya tao. Okay? Diyos siya. Pero nagpakatao siya. Agad tumalambot siya ikaw. Appreciate mo na? Na-appreciate mo na, mga katuran? Amo na ang Christmas. Christ, sinugpon ikaw sa punta mas. Amo na ang rason, amo na ang meaning sang tutuod nga Christmas. Kuha naton mga katuran? Alright. So ang babaw punta, babaw sang bersikulo, amo ni siya. Ang aton makita dere is, ang Jesus nga tao. Explicar ko ni Mayo kay Damo Subong, ang wala iya kaintindi sini. Impact ang ibanda iya is mangin matay sila nga tindugan nila nga si Kristo Jesus tao lang, tao gid. Okay? Kakun mag-argue ka na sa ila, basi ilang pusan ka na nila. So, ano gid bala mga katuran? And I praise God kay Christmas nga tutuod amuning makapaatag sa aton. Masanagan kita. Pabati. Sundan ninyo ko. Dali lang ni. Okay? So, pagsiling niya, for unto us a child is born, ang buot silingon na tao. Okay? Na tao. Pero kung imutan amon, ang sunod nga sugpon sang bersikulo, siya, to us a son is given. Okay? Now, isa lang ang ginatumod sini. Ining child, siling niya, nga na tao, ining anak
nga ginhatag, isa man lang ni. Basta? Si Jesus. Okay? Pero nga agin emphasize niya sa pagsiling, as child is born. Because kung si Jesus Christ, mahimo siya nga tao, dapat matawagit siya. Okay? Matawagit siya. Hindi ka man pwede nga mahimo ka nga tao nga wala kang ginbusong. Pwede bala na? Naglitik ang kawayan, nagguwa ka? Hindi na pwede. Gusto? Matawo kagin. So that's the reason kung nga si Kristo natawagin. Okay? Nagsugod siya, nanginlapsag siya. Okay? Natawo siya, lapsag siya. But then, gusto ko mabalaan nyo, nagdako siya. Wala siya nagpabilin nga ninyo. Gusto? Hindi ka magsabataw. Hindi na siya ninyo, mga katura. Hindi siya bata. Dumako siya. Because amunay, pagtawo tadi kita, eh, di ba? Pagtawo tadi, isang una gamay ta, subong dako na ta. Alright, inang aside amunang pagkatawo, okay? Pagkatawo sa unon. But then, may isa kaside. Gusto ko nga makita na ito. Amunang ginatawag, the dual personality of Jesus. Duwai, ha? Si Jesus lang ang may amo sini. Si Jesus lang ang may amo sini. Wala sing parehas sa iya. Okay? So si Jesus Christ, 100% tawo. Kaya nga, natawo siya sa pasungan. That's why may Christmas kita. And number two, sila sa bersikulo, a son is given. Hindi na niya sa pasungan natabo mga katuran. Dito na niya sa Kalbaryo siya natabo. Okay? Sa diin, ang anak sa Diyos nagpalansang sa cross. Alright? Because ang pagsalbar sa katauhan, pagsalbar sa aton sala, trabaho na sa Diyos, hindi na trabaho sa tao. Wala tao nga makasalbar sa isigya katao. Diyos lang. Tandaan nyo na, Diyos lang ang makahimo sina. And then, namunang ginhimo ni Jesus Christ dito sa cross sa Kalbaryo. Nagpalansang siya, mga katuran. Kagsiling sa Biblia, paagi sa dugo nga nag-ilig sa iya, ginpatawad niya ang aton mga sala. Diyos lang ang makahimo sina. That's why, ang term nga gingamit sa versikulo, the Son was given. Because bilang Diyos, ang Diyos wala, kaya ang Diyos hindi tao mo. So ang Diyos, mga katuran, hindi siya tao. Okay? Galingin ang ulo nyo nga natawo siya. Karon naman, hindi naman. Because ang Diyos nga tutuod, gusto na sila, hindi na siya tao. Pero o galing ang Diyos, nagdesider siya nga mahimo siya nga tao. Kwa nyo? Siya nag-decide. So, pwede niya mahimo because He is God. Diyos siya eh. Pwede niya mahimo ang tanan. Kaya may purpose by tuyo, mga utot. Ang tuyo, mga katuran, is agad tumaluwas kita sa aton kasalanan. So, sa sininga versikulo, I hope nga maklaro, mga katuran, nga hindi na tamagduha-duha, nga si Jesus, nga aton ginaalagad. Praise God. 100% siya nga tao, kaya na tao siya. That's why may Paskwa. 100% siya nga Diyos. A son was given. Anak, ginhatag siya. So, amuni siya ang duha kakinaiya ni Jesus Christ. Siya lang ang mayamo sina. Amen. And amunang rason kung nga mapabugal natin siya. Kagamunang rason kung nga ginasimba natin siya. Sama baskog ang pagsimba. Ginadayaw natin siya, mga kauturan. Kay iban way kaintindi, nga kagahod ginasilaw, pwede ba lang na nga mag-ipos mo na? O to, naintindihan tang kamaturan.
Kung maintindihan ta kamaturan, hindi kita mapunggan. Amen. Takos ba lang adayawan ng Diyos? Amen. Amen. Kung takos siya adayawan, mga kauturan, pwis dayawan ta siya. Dayawan ta siya sang tutuon. Amen. Kagwala sing may makapagong sina. Okay? Kasi ginpili ta na, mga kauturan, na there is a lift Jesus higher, daw amo inang atong trademark bala. Sa pangalan pa lang daan, mabalaan mo na eh. Anong butsilingon sa ilonggo, itibong si Jesus. See? So pagsiling mo itibong, mga kauturan, magansal niya, magahod niya, katibong mo. Amen? Tindihan nyo? Okay? Nga, ginahimo na ito nina. It's because, intindihan na ito, mga kauturan. Now then, ang punto sa katapusan na kasiling siya, the government will be on his shoulder. Ano ni siya? Ang pagbulutan, government, mga kauturan, ara sa iya. Now, talking about government, mga utod, sa Ginoo, because, intindihan ta ni, gusto ko nga maintindihan na ito ni, may panggobyerno nga ginestablisar ang Diyos diri sa kalibutan. Ha? Okay? Tatlo man na siya kaklase. Parehas man kita, kundi may tatlo ta kaklase, may somebody. Ang panggobyerno is tatlo kaklase, kag si Kristo Jesus ang gakontrol sinitanan. Ara na sa shoulder ni Jesus Christ. Naano ni siya nga panggobyerno? Alright? Now, sugdon ko. Alright. Number one is divine government. Divine. In other words, iya sa Diyos. Now, dira sa divine government, dira na nagsulo ng subject. Mga kauturan. Now, number two nga panggobyerno is family government, panimalay. Gobyerno sa panimalay. Wherein ang Diyos, tatlo man na dang implastarya, tatay, nanay, kabataan. Triangle gihapon. Okay? Iyan na sa Diyos. Hindi mo na malubag. That's why kung ikaw anak sa Diyos, intindihon mo ni. Okay? Kung asawa ka, dapat masubmiter ka sa bana mo. Because pag binaliskar mo na, that is illegal, that is crime against God. Kuha nyo na? O, gobyerno kaya po na. Pang-gobyerno kaya po na. I-separate na tudlo sa ulihi. Kay kadalom sining subject. Then the last government, tatlo mo siling kumo, is the local. Gobyerno sa kalibutan. Ginoo man kaya po sini ang nagplastar. Intindihan nyo? Niri na ni karon masolve ang aton mga doubts. Okay? Because we are instructed sa Ginoo. Okay? Gina-instruct kita sa Ginoo nga mag-submit kita sa local government. Ara na. Okay? Gina-instruct kita sa Diyos. Dapat mag-submit kita sa local government. Pero dumdumunta nga ining tatlo kapang gobyerno gina-establisar sa Diyos, masubmit kita diri. Okay? Hindi pwede nga gasubmit ikaw iya sa gobyerno, wala ka gasubmit kay tatay mo sa inyo balay. Okay? Gasubmit ka diri sa simbahan, pero sa inyo balay, wala ka to gasubmit sa bana mo. Hindi na pwede. Kwa nyo? Dugatango ang mga banahaw? Nara na? Now, ginabalansi ko lang mga katuran. Okay? Amen bala? Ginabalansi ko lang. Okay. So, dapat sundon tani. And above all, mga utod is, sundon naton ang paggobyerno man nga iya sa Diyos. Kaya rin, government siling yan, ginaspecify ya, shall be upon his shoulder. Galing wala lang explain eh. So, gina-explain ko. Na ara ni sa control ni Jesus Christ, especially divine government. So, kung isyo, panalitan, magapamangkot ikaw, sinugid sa sining tatlo ang sabitan naton, ang pinakamataas. Of course, divine government. Kuha nyo? Of course, divine government. Pero hindi mo man pa iniglik ang family government,
kagang local government. Hindi mo na paginigli. Pero kung pananglitan, may sitwasyon, okay, gamatabo. Nga ginapapili ikaw sa sining tatlo, of course, mangibabaw ang iya sa Diyos. Example lang. Kung mag-decree ang gobyerno, wala sing-simba na. Ang magsimba, pitsuhon. Example ba? Kay dadira na tamo, magagahana na ini mo. Intindihan niyo mga katuran? So kung mag-abot sa sina na sitwasyon, mangibabaw ang akon iya loyalty sa divine government. Because local government, inferior lang na siya sa divine government. Ikatatlo lang na siya eh. Sa panggobyerno, para sa mga sa aton, spiritual and body. Diin ang importante nga parte sa imo pagkatao. Diin. Cause ang sa spirit mo. Hindi mo man iniglik ang sa lawas mo, pero mangibabaw ang sa spirit mo. Basta? Kung nakaintindi kang nagtubo ikaw, is same story mga pinalangga. At so na-mention ko lang na because gin-state diri ang government. Kag-importante ni mga katuran because subong damo naga pinalagpat eh. Okay? Well, damo naga pinalagpat. Pinagusto na lang eh. Kabalo ka, kung hindi mo sundon ang iya sang Diyos nga pattern o government, divine government, for example, sa simbahan. Nga sa simbahan, for example, sa simbahan, ang simbahan, may pastor. Okay? May pastor. Kagklaro kung sinong pastor. Hindi nga mo sinong pastor taniman? Aba si Kwan, kaya daw siya nakirmi, daw damo na siya wali. At si Kwan ga wali-wali man siya, guru man. At iba si Kwan man eh. Hindi klaro mga katuran. Ang simbahan sa Diyos, nakaplastar, may pattern, order siya. Okay? So in a church, for example, may pastor siya. Kabalo ka mo kung naging bless ka mo sa Ginoo. Unknowingly lang siguro, but the Lord knows it. It's because nag-submit ka sa pastor mo. May pastor ka. Sa sulod mo, kabalo ka. Because simple lang na eh, sa espirituhanon ba lang ang ginatawag. Mas labaw ang espirituhanon mo. Pero kung sa maintindihan mo ang espirituhanon, kung maintindihan mo ang physical eh, that's why ginuna na sa Diyos butang mga physical, kay true physical ng mga butang, maintindihan mo ang spiritual. Like in the physical, may isa sa aton diri nga wala tatay? Sabat? Oh, may mga tatay ka mo. Kung wala mo makilala si tatay mo, because may lain ang stories ng life mo, pero may tatay ka, correct? May tatay ka. Hindi pwede nga wala ka tatay. And in the natural, wala mo ginpili in o kung hindi ikaw ang nagpili kay tatay mo. Nga mo siling ka, ako na yan, mo na siya ginpili, kuna nga mo ng tatay. Hindi ka ka-design. In the natural, gusto? Pag amo ng tatay mo, wala ka na mahimo, amo gina siyang tatay mo. Okay? Hindi kakauyon sinasaya, purti anon mo, amo na si tatay mo. Kagtandaan mo, wala ka sa sining kalibutan kung wala na siya. Hindi kagid malipat sina. So bisan anong butang sa sining kalibutan, ang ara sa imo, hindi kagid magtikalon, maghabok sina. To the point, gakong kaysa, hindi mo na kilalahon si tatay mo kung ihig-ihigon mo na lang. Hindi ka malipat. Bisan amo lang na siya. Kung sa pananaw mo, nubo na siya para sa imo, kag hindi ka happy para sa iya, hindi ka malipat. Gin-decide sa Diyos nga manging tatay mo na siya. Kag wala ka, subong, inang tanan gina-enjoy mo, wala na sa imo, kung wala na siya. In the natural,
Amen. Husto ni bala? Ginambal ko. Tony? Now, kay, gusto ko mga kauturan, sudlo na to ng bago nga tuwig. Inang klaro bala? Klaro kita. Amen. And the spiritual is the same. Now, for example, there is atong simbahan. Wala kuya nagpili iya o nagdesisyon sa akong kaugalingon nga ako ang mapastor mo. Siguro ikaw wala ka man nagpili sina. Siguro sa pinser mo, luyag mo yan, ibang tuya ang mapastor mo. Ang mas gwapo sa akon. Gusto? Mga iba na muna eh. Puti, diri ka ginbutang sa Ginoo. Kag nabatyagan mo na. Nga aman, anong nabatyagan mo? Kung nanali, bumalhin ka, kung diin ka magkatoto, di totoo ang lawas mo, pero ang pinser mo, ari sa akon. Okay? Daw parehas bala sa natural man, natural man sa kagbaita, doon duman mo na. Kubiyaan ka ni nanay mo, amo na. Di may damo man na nanay, pero hindi ka masatisfy. Nanay ko lang yan, gila na yan, hindi nanay. Pagkakita mo kay nanay mo, wala na doro istorya, solved the sonda yun, dula ang tanan niya. Nga man, amo na siya eh. Amen? So, spiritually, subong sina. Kag hindi na iya, wala mo na ginpili, mga katuran. Wala ko man na ginpili. Pero ako, for example, tingala ka Christmas nga din na tanagkanto, no? Siguro kinanglanon ta ni. Agree ka mo? Kinanglanon ta ni. Sige, yun ta lang. Mitras, lapit na galilajis, no? Anyway, may bata pa ko i-dedicate. Wala man ta subong Lord's Supper sa next pa man ang atong Lord's Supper. But you see, mga katuran, amo ning ako ang problema. Because the moment makita ko, for example, subong, hindi man ni among plano ko eh. Kung inyo tanawon niya, araw mga punto ko, tanawa blaw, damo o. Mga punto, amo na yang iwali ko ya sa inyo, subong. Amo nang ipreparahan ko. Pero siling ni Lord, hindi na mo kinangla nila. So, mas kinangla nila. Kagluyag nila ni Mbatsagan. And so, amo na yung mga katuran. So, suliton ko sa espirituhanon. Hindi ka mo makibuti na kaginabutang na sa Diyos sa inyo tagipusoon. Okay? Kag amo na ang sign nga diri ikaw. Okay? Wala ka nangin ari ka di. It's because may libro tadi nga membership nga ginpirmahan nyo, kaginsumpaan nyo, wala nag-exist. Kabalo ka mo nga, luyag ko, si Lord lang ang magulag. A genuine Holy Spirit ang magulag sa inyo. Because the moment nga si Lord niya magulag ya, lain ang epekto ya. Happy ikaw. Wala ka na pirsa. Wala kasing motibo. Wala tanan-tanan. It's just the joy of the Lord. Batyagan mo sa imo heart. I think reason sininga mong dalagan sinitanan. Because since this is the last Sunday, luyag lang siyang Diyos i-affirm sa isa kag-isa sa aton subong. Nga in this church, especially ikaw. Okay? Luyag ko batyagon nyo na. Okay? Kada isa sa inyo, special ka mo. Kagkamogin espesyal nga nabutang man sa Diyos dire kag sa panggobyerno nga iya sa Diyos naintindihan ta under sa divine government. Okay, idalom dira ang church, may pastor kamo. Okay, and it should happen ako na kabalo kamo. Amo na ang rason nga hindi ko maka-trust sa calling ko. Because gintawag ko sa Diyos, wala ko ginasulduhan. Wala sing tao makontrol sa akon, si Lord. And the reason kung nga makapadayon ko is because madumduman ta ka mo.
Okay, makita taka mo. Siling the Lord, look. Kita mo niyo. See? Why ka lang kabalo kung nung inihimo sa Ginoo ni sa sulod niya? Pero party ka. Ikaw sa mga utod ako sina. Iban, hindi, I don't care kung nari sila di o kung wala. Hindi man na importante sa akon. Importanting heart. Okay? Hindi ko nagtanaw iya sa physical, spiritual gitanaw ko. Because dire ko na pamatudan, ngayon ang tutuod kag genuine, na sa spirit ang banding na ginatawag. Okay? For a while siguro ma-separate ka mo. Okay? Isa katoy, duwa tayog na duwa katoy. Pero kay genuine na siya, mabalik na sa imo. Balik na siya. Nagdira ko kakatandog because wala ko na. Akon, wala na na. Tugyan ko na tanong sa Ginoom. Kuya Lord, protante, ara ko sa imo. Happy ko. Tanan-tanan. But si Lord, mga katuran, mayugin. Ikos kung nagpanggas ka, siguruhon ko ikaw, maanay ka sana. Now, hindi siguro material ang maanay mo da, pero conviction na ara sa sinanga tao, hindi na mabakal sa kwarta ya. For example, ni mga tao nga nagalong sa aton, Pas, gusto ko ikaw gin. Pastor, magkapubre ito. Magkato naman ko ito, kwan mo. Ikaw gin. Hindi kami gusto nga iban. Ikaw gin. Madedicate, ikaw gin magpray, ikaw gin magkwan. Sino ko yabi, anugin ko? Hindi, amo na iya ang arasa mo na. Well, hindi ko nakabalibad sina. Iti amo nang ara sa ila heart. Amen. Iti katahong sini mga katuran, para sa ako naman yung tutuor ng ministry. Because as we grow in the Lord, hindi naman tayo interesado kung ano pa na, recognition, daya, wala na na. Ano exist? Because kabalo kita, kung may ara man gin, kung may praise man gin, o pagdayaw, let it go to Calvary. Siling kanta. Let it go to Calvary. Dito na sa foundation. Amen? Amen? And so, hindi ko natapos ang akong versikulo. Kahit tamahin mo, nagawalat na siguro ang iban. So, tingbunta na lang ni sa New Year na lang. Okay? Expectaron ta, mga kauturan, ang hulag sa Diyos kagang bago naman nga serya sa minsay. Ihatag ya. Kung anong ihatag ya. Why pa ko kabalusin na? Ara na sa iya. But then I praise God. Okay, nga kamo, ginbutan sa Diyos dari, and I praise God sa katotoo niya sa Ginoo. Yes. Talagsa lang ko gabatsyag, talagsa lang ko gahambal. Nahambal ko ni with all my heart. Salamat yun. Tanan nga aksyon niyo, tanan nga, bisan ko, why ko da kabalo ko, kung anong pitik sa inyo, tangipasungan. I praise God for you. Ginasumpa ko man sa Ginoo. Okay? Nga mangin maayo ko nga manugbantay para sa inyo. Kung may nakita kamo nga diferensya o kan ano, kablita lang ko. Amen. Okay, kablita ko. It's because amo na yung procedure sa Ginoo mo. Just like ikaw, kung may diferensya, kablitan ka tuhan ta kaya. Okay? Because kung kutsukutsu ta kasi gualain na ng istorya. Amen? Imuunta. Gugma ang nagtulod tanan. Mangin mature ta sa Ginoo. Amen. Okay? Sige. Matindog na ta mga katuran because this time, hallelujah. I don't know kung nung imuon sa Ginoo sa inyo sa Lord. But right now, I just feel the anointing of the Lord. Patsakaan ko lang anointing sa Diyos. Gusto ko lang buyan ina sa inyo sa buong. Just stretch your hand, please. Taas ang kamot. Lord God, these are the hands, Lord, of your people who truly loved you with all their heart, soul, and mind. Father God, I thank you for their lives. I thank you, Lord God, nga ginbutang mo diri sila. Lord Jesus,
Thank you, God. Itagaan mo ang kaprobilyo ang maging pastor para sa ila. Lord, anuman ang mga needs sinisubong sa nisiningang kabataan mo, ikaw lang ang makasugata sina. Lord, right now, so while you're standing right now, please, ihambal sa Diyos. Ihutik lang sa Ginoo. Okay? At least mabalaan tayo, ihutik sa Ginoo. Anong luyag mo na himuon niya sa imo? Because sa munang siling sa Ginoo subong, pamangkota sila, sugiri sila, ihambal nila. Kung ano ang ila gusto, himuon ko sa ila subong. So will you please say a prayer? Hutiki lang siya. Batian niya ikaw. Loud and clear. Batian niya. Batian niya ang pitik sa ngimutang ipusong sumong. God is so powerful, mga katuran. He is so powerful. Hallelujah. Nga magahulag kang mga tandog. Alright? Hindi na kinanglan nga makabalo ko kung anong imunins. Because hindi man akuya ang magsugata sina. Say it to the Lord. Kung may mga doubts ikaw, may mga pagdua-dua ikaw, ihambal sa iya. Ihambal. He is here. Dumdumon mo nga natawo siya sa pasungan. Ang rason ikaw, importante ka sa iya. Mamati siya kung anong ihambal mo. I-bless siya ikaw. Sa pamatyag mo subong daw kanubo sa imo, daw wala insignificant ni mga butang ngara sa palibot-libot mo. Utod, si Jesus, ginhimo iyang nagpanubo sa sangya kaugalingon para ikaw mabulikan niya. That's the reason. Pwede siya tani matao dito sa pinaka-first class ng hotel dito sa Bethlehem. Wala iya ginpili. Ginpili iya nga dito siya sa pasungan. Dito ang baho sang tanan nga higko sang sapat, sakam iya sang pagkatao iya. Mamangkot ka. Lord, nga kinanglan pagin ka dira ka matao. Nga agit pala. Jesus, mahambal sa imo. Ginhimo ko ini tanan para matando ko ikaw kag makumbinsi ko ikaw. Espesyal ikaw. That's why ginpanaugan ko ikaw. Nagpakatao ako. Kag sa manubo nga paagi sa pagpakatao, agot makumbinsi ko ikaw. Sa sulod mo. Ngabisan ako nga Diyos, nagpaubos ang akong kaugalingon para ikaw makabatsyag man, kag magpaubos man, sang imo kaugalingon sa akon, kag magaimbitar sa akon, sa imo tagipusoon, kag magaupod ikaw sa akon, tubtob sa wala sang katapusan. Thank you, Lord. Right now, Lord, I pray, release your power. Sweet Holy Spirit, release your anointing right now in Jesus' name. Lord, whatever needs, ano man ang ginhambal nila sa imo, sa sining memorable ng last Sunday sa 2020, Lord, hindi yan ni malipatan because madumduman niya diri sa sininga duog sa ginhambal niya sa imo ang ara sa etagipusoon. Ginsugata mo siya. Inhatag mo. Ginsugata mo. So Lord, right now, ina-release ko ang blessing sa ila. Lord, magagwa kami sa siningadoog. Kag Lord, ang pagpagkamayo, amo na baton. In Jesus' name of Nazareth. Amen. Okay, hindi lang tanay magwa palihog. Dali lang kayo pangabayon kung bata, dal Andre, dedicate, buylugan na ito.